Аԥсҭазаара иаӡрыжәхьоу, ацәгьеи абзиеи ирхаану, жәытә гьамала иааӡоу, иахьа насыԥ змоу ԥҳәысны зхы зыԥхьаӡо, ҳара ҳхаан асас, Пасаниа Зоиа Шьрыф-иԥҳа, хыԥсҭа ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара Лыхны ақыҭа сиит, сааӡеит. Схәыҷра аамҭа, ииашан, усҟантәи аамҭа цәгьақәа шыҟазгьы, иуҳәар алшоит, ибзианы исхазгеит. Сан убри еиԥш ԥҳәысын, ҭаацәа ҳрацәаҩын, быжьҩык ахшара ҳлыман. Аха ус дынҳақәымчны уск ҳадылцало дыҟаӡамызт. Егьраангьы убаргьы илҳәоз, аҵара шәҵа, аҵара шәҵа, аҵара шәымҵар, сара сеиԥш ҳнапқәа ҳлырбон, аҽаг, лопатка зкыз анапқәа аус зуаз. Са сеиԥш шәнапқәа ҟалоит, аҵара шәҵар, шәнапхыцқәа шәны, уадак аҿы шәтәазаауеит, шәыԥсҭазаара хызхоит ҳәа ҳалҳәон, уск ҳадылцалаӡомызт. Ҳаргьы ус иахәҭоу џьаҳшьон, уамакгьы ҳлыцхраақәон, аха усҵәҟьагьы ҳцәынадцаланы ҳаҟаӡамызт. Нас ҳашнеи-шнеиуаз иаадырт изакәыз ан лҳақ, ан лусура, ан лџьабаа изакәыз, нас ауп ианудыруа хәыҷык уанҩаҵхахалагьы. Ауаанӡа ашкол ахь ҳцон, аҵара ҳҵон, ибзианы, быжьҩык ҳахьлымаз, ибзианы аҵара рҵон зегьы. Иалгеит, хьтәы медалла иалгаз ыҟоуп, рыӡны медалла иалгаз ыҟоуп. Шәан лыжәлаӡеи уасгьы? Лаз-ԥҳан, Лаз Шьыпа-иԥҳа лакәын. Лара аҵара лымаӡамызт, аликбез сҭан лҳәеит, аха абни аҵара ҳадылцалон ҳазынтәагьы. Аха сара сҵара сзынамыгӡеит, џьара рԥыс мыждак имшала дсымгар ҟалом, дымҵасырсуеит аниҳәа, сашьа саҳәшьа илҭахымкәан ус дышԥақәшәо иҳәан, иҽырмчны дангыла, сымшала сашьа дсықәӡо дцеит, раԥхьаӡа иаазҳәаз мап ицәыскуам сҳәан, инақәыршәын Абениа ҷкәын даацәырҵит. Саб заа иԥсҭазаара далҵит, са сшыхәыҷыз, аарлаҳәа исгәалашәоит, ашәырқәа ҟәшәаны ишсиҭоз. Игәҭакыс иман ҩын дук аргылара, ҳаҩны хәыҷын. Ҩын дук сыргылап, капеиқәак еидиҟәшәалон маҷ-саҷ, дшашьҭаз иара дыԥсит. Аҩны аргыларазы еидкыланы ирымазгьы аԥара иара иниқәдырӡит. Шәандуцәа шәырхаанума, шәабдуцәа? Сандуцәа, ааи, аӡәы Агәмаа ԥҳан, егьи саб иан Ҵкәыкәԥҳан, Гәдалиа ҳәа ирышьҭоуп. Урҭ рықәрақәа неины рыԥсҭазаарақәа ирылҵит. Саб иан, саб ишьҭрагьы бзиан, иаб иан ибзианы инхон, амал рацәаны ирыман. Рхатәы ашьхақәа рыман, егьи аџьқәреи аадрыхуан, аца шеибгоу ацақәа рыла иҭиуан аџьқәреи. Ус икапанны акәымкәаны, ишырҭахыз иҟан. Аха саб Лыхныҟа, Ҷандароуп иахьынхоз саб ишьҭра. Аха Пасаниақәа Лыхны инхон, еиҳәшьцәа ыҟан. Еиҳәшьцәа абыда, аныда, иашьада инхеит, саб дыргар рҭаххеит, уаҳхылаԥш ҳәа. Лыхныҟа диргеит. Убра ауп ҳара ҳахьизгьы ҳахьааӡазгьы. Ари сара Бениараа рышҟа санымҩахыҵгьы сыԥшәма Риҵа ус иуан. Раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа. Убра ибеит, убра Ниҳаҭ Пасаниа ҳәа дыҟан, иара дзымааӡазт, иааишьҭыз ахьӡи амагнитофон алаку иддырҳаит, убри Нарҭ Сасрыҟәа итәыкгьы акы анҵан. Ари аусураҿынтә даауеит, аҵх агәҭан асигнал ҟаҵо, что иҟалеи? Пасаниа, џьаргьы ҳаҟаӡам ҳәа бымҳәази, Ҭырқәтәыла иҟоуп, иҳәит, башьцәа сыԥшааит, иҳәит. Нас ишԥыкәу, ишԥадану, абас Ҭырқәтәылантәи исҭан, иҳәеит, патугьы рықәсҵеит, даргьы исарҳәаз, Ниҳаҭ ҳәа дшыҟоу, дыбзиангьы дыҟоуп, ихатәы аӷба имоуп, арасаҭра рацәаны имоуп, амал ӷәӷәаны, ибзианы ԥыҭҩыкгьы шыҟаз аҿыҟа исарҳәт, иҳәеит. Убри ала уи нахыс сгәы хыҭ-хыҭуа сыҟан, нас ицақәоз, иаақәоз рылагьы ишакәхалак ҳаибадырын, аҿар аҷкәынцәа аарышьҭит апасаниақәа. Хәҩык раҟара аарышьҭын, абра мчыбжьык иҳаман, имҩаԥаагон, идылон. Ус ҳаибадырқәан, егьи агәыблырақәа еилаҵәан ицеит, нас сҭацак дцеит, сҭынхацәа ицо иаақәо егьи еибадыруа. Ани сашьеи сареи ҳзымцеит, убри гәалас исымоуп иахьа уажәраанӡагьы. Абарҭ хәахәҭра ицоит, акы аархәоит, акы ргоит ианаауа. Бареи сареи ҳцап, ҳамҭақәа рзаагап, ҳҭынхацәа аабап, ҳашьцәа аабап, иҳәан, ҳаицны ҳцоит ҳәа ҳгәы ишҭаз ауп аибашьрақәа иалаган, иара дыршьит, дырблит, амца наиқәҵҭәаны Гагратәи аҩхааҿы днаган дыршьит. Ихабаргьы аабаӡомызт, ари сыҷкәын Ахреи, иара сашьа иабхәында Лакоба Феликс ҳәа дыҟан. Аибашьра анеилга, аморгқәа зегьы аадырҳәит, даҳԥшаауазар, даабозар ҳәа, аԥсцәа, шәҩыла аԥсцәа еилдырхит, дрымбаӡеит. Нас убра уҳәан-сҳәанла иҳаҳаит Гагратәи аҩхаа дган дшыршьыз. Ҳцеит, аццышә ҳалԥшаауан ҳшьамхы шгыланы. Ихәыц-хәыц анаабалак ҳгәырӷьон, иԥсы ҭаны даабазшәа. Убри аҿынӡа абарҭқәа ҳхы аагахьеит. Аха усҟантәи аамҭа ҳалааӡан, иҵегьы ҳаӷәӷәақәан азы иахьа уажәраанӡагьы ҳааиуеит. Уажәтәи аҿар иҵегьы рыгәқәа ԥсаҽуп. Иҳалаӡоз деиралаӡом. Ак ҳмыхьӡазшәа ҳхы ҳданы ус ҳааиуеит. Аԥсуара аҳәара мариоуп, ҳаԥсуара анцәа иумырӡын ҳҳәоит, аха аԥсуара ныҟәгара даара ихьанҭоуп, даара иуадаҩуп, гәыла, ԥсыла, зегь рыла уаԥсыуазароуп. Уныҟәашьа, утәашьа, угылашьа, уцәажәашьа, аиҳаб пату иқәҵашьа, аиҵбы иаҳаҭыр башьа. Абра ахәыҷқәа, агәылацәа рыхәыҷқәа анааиуагь, уаа, мабзиала уаабеит ҳәа сырхаҵгылон. Са сыдагьы ус ҟарҵоит сықәра. Уажәы ахәыҷы дааима, аду дааимагьы иҩаҵхахашәа ҟарҵоит, илатәоит ауп. Убарҭқәа зегьы аԥсуароуп. Аԥсуаратәы даара иуадаҩуп амҩаԥгара. Уи ушьа-уда иаланы иуцироуп, уҭаацәа рҿы иуаҳароуп, ахәыҷқәа урылатәаны ироуҳәароуп, ҳаԥсуара абас иҟоуп, уаԥсыуаӡам иаҳа аҽԥныҳәа умоуа уҟалароуп ҳәа абас иарҳәалароуп уаҩԥсы хәыҷы анизҳауа. Са сыҷкәын дыртәангьы иасымҳәеит, аӡәгьы иаҳамҳәеит, аха ҭаацәашәала акрыфара ҳанынатәо, иаб абас диҿытәан акримфаӡыцызт. Акы аниҭаху, мамоу, саб иаҳәеи, абри сҭахуп, абра сцар сҭахуп иҳәон. А иабгьы иҷкәын акы иеиҳәар аниҭаху, ари быҷкәын иаҳәеи абас, ус акәым, асоуп, уара, иара даԥсыуоуп, уара уԥсыуоуп, шәыбызшәа акоуп, шәеибадыруп, шәара шәеицәажәар иҟалеи сҳәон, сгәамҵуан зны-зынла. Аха убригьы ԥсыуаран. Убригьы ахәыҷы иаб диҿакәаӷьны дцәажәаӡомызт, абгьы иҷкәын ишакәым диацәажәаӡомызт. Абарҭқәа зегьы аԥсуароуп иҟоу, абарҭқәа игәнызкыло маҷҩуп, мак ҳацәхьаҵуашәа збоит, аха зегьы акоуп, ԥыҭҩыкгьы ыҟоуп иныҟәызго ибзианы. Аҩнаҭаҿы саҳәшьа дугьы дыҟан, саҳәшьа ду ҳәа нас аныхшабыхша саб иаҳәшьацәа лакәмызт, аха Пасаниақәа зҭыԥаҿ ҳанхоз. Уи маҷк дыџьбаран. Уи дҳалабжьон еиҳа. Шәхы шымҩаԥыжәгаша, анахь шәымцан, арахь шәымцан, акино ашҟа шәымцан, шәымтәан лҳәон. Сан иаҳа дыԥсыҽын, хәыҷык ҳрыцҳалшьон. Ихәыҷқәоуп, бырҟәаҵи бара, ицаат илҳәон. Ари ахор салан сара, ашкол аамышьҭахь арепетициа ашҟа ҳцон. Ашкол азааигәароуп ҳахьынхоз. Снықәгылан ҿысҭуан, сан, сара арепетициа сымоуп, саанхоит сҳәон. Ари саҳәшьа ду лышьҭыбжь саҳауан. Аҳа, еиҭах уахь дцома лҳәон. Изхысҳәаауа, аҩнаҭа асгьы иҟоуп, асгьы аӡә дыҟоуп, ихы зқәоуп, зегь акоуп, зегь еиԥшны изыҟалом. Зегь ҟазшьак-ҟазшьак рымоуп. Аха гәыцәс ирымаз раԥсуара акәын. Аиеи, уи аԥсуароуп усгьы, хымԥада. Аԥсуара ас ԥхашьароуп, аԥсуара ҵасым, ԥхашьароуп ауп шьагәҵас ирамоу. Ашәирақәа саргьы исцәымӷуп даара. Зны сақәшәахьеит иҽеимкәаны, саҳәшьа ду слыцны Гәдоуҭантә Лыхныҟа ҳцон. Амашьына анҵәасырҭаҿ ҳашгылаз, автобус иҩҳавсит, иаанымгылаӡеит, аха ажәлар ирацәаҩны игылан, ирацәаҩны игылан, рнапы рҟьеит, ршьапы рҟьеит, аха иаанымҿасит. Ԥҳәыск даалҵын ус лҳәеит: «Аа, ухнеи, ухы шәҭаат, — лҳәеит, — ҳаузаанымгылеи», — лҳәеит. Унан, ҳала ишабоз, уамак имнаскьакәа автобус хышәҭит. Убри инаркны ашәира сацәшәо салагеит сара ианакәзаалакгьы. Абни илҳәаз, ларгьы дшәан, иаразнакы лҽы нрылакны лҽылӡеит изҳәаз ас аныҟала. Ашәирагьы иҽеиӡам, ианкшо ыҟоуп. Аныҳәарақәа аԥсуаа иҳамоу рацәаӡоуп, иаҳцәыӡызгьы рацәаӡоуп. Сара абениқәа рҿы санааи, санхәа лан убра дҳаман. Лыҷкәынцәа Барцыцан, санхәа Дбарцыцԥҳан, лыҷкәынцәа аибашьра иҭахан, Кыми Кашьи ҳәа ҩыџьа аишьцәа лыман, хабарда иӡит. Нас санхәа лан лымацара данаанха, сабхәа иара ишҟа дааигеит, дыхган. Убра дҳаман. Убра аныҳәарақәа рацәаны имҩаԥылгон. Иахьа иҳамаӡам убри еиԥш аныҳәара, аӡы иҭоу ҳәа. Аӡы ахықәаҿы ҳнаганы ҳнықәлыртәон, убра аӡыхь ҳаман. Ашьаршьаф ҳхы инықәыршәны, ацәымза кны, дныҳәа-ныԥхьа ахәыжәқәа ҟаҵаны, убри аӡы иҭоу ҳәа убра ҳалныҳәон, убри сгәалашәоит ибзианы. Егьирахь, нас, аныҳәарақәа иҟоу ажьарныҳәа, иари ус зегьы ишымҩаԥырго еиԥш имҩаԥаагон ҳаргьы. Аха абни ҷыдала схаҿы иаанхеит, уаҳа уи нахыс егьсмаҳаит, егьсмаҳацызт. Ус илахьынҵа дақәшәоит шырҳәо еиԥш, саргьы ани ихара, ари ахара иахцалак Бениа рҭаацәа сақәшәеит, аҭаацәара ду, аҭаацәара бзиа, зҭоурых дуз, итрагедиа дуз, 36-тәи, 37-тәи ашықәсаан абениақәа Кьахьыраа 13-14 шықәса зхыҵуаз хәыҷык даанымхазар, ахацәа, ахаҵа иқәа зышьаз зегьы ықәган иргеит. Иршьыз ршьит, иҭаркыз ҭаркит, идырӡыз дырӡит, абас еиԥш имҩасит. Аха ишнеи-шнеиуаз, ршьапы иқәгылеит, еиҿиеит, еиҵагылт, еиҭа дырҩегьх ибзианы иҟалеит. Изхысҳәаауа, ҳҭаацәара сахьааиз хәҩык аишьцәа ыҟан, хҩык аиҳәшьцәа. Аҭаацәарақәа ирылалахьан ҩыџьарада. Аха убри еиԥш ҭаацәаран, сара сҭацан саанагоу, дара срыхшаны сыҟаз усзымдыруа аҿынӡа снанагеит. Шаҟа шәхыҵуаз? 16 шықәса схыҵуан. Изхысҳәаауа, нас ианнеилак шьоукы абри акылԥш-кылӡырҩра ҳарҭахумашь, санхәа илҳәари, санхәԥа илҳәари, сабхәа машәырла дҭахахьан, санхәа лакәын иҟаз. Абас саалгәыҵалҳәҳәан, сааӡаҩцәа ҽаӡә дрыцлеит лҳәан, саагәыдылкылеит. Адырҩаҽны ашьыжьымҭан амаҵурҭаҿ слалбаалган, амҳаҵә азна ацха сҿы сԥышә иаақәылшьит. Сылақәа ҭархаха снылҿаԥшын, усҟан лҿгьы сымцәажәаӡацызт. Бареи сареи, лҳәеит, ахаа бызшәа ҳабжьазаат уажәы нахыс, лҳәеит. Абри шыхаау еиԥш, ҳахаа бызшәагьы ҳабжьазаат ҳәа. Дыԥҳәыс ҟәышын, дыԥҳәыс бзиан, қыҭак ахәыҷқәа зааӡаз. Сацала еиҳабы, егьырҭ хаз-хаз ицақәаз ыҟан, сацала еиҳабы дыҟан аҩны сабхәындеи. Санхәа убас даасыдгылан исалҳәеит, нан, сахьааргаз Рима ҳәа сарҳәон. Ари бацала еиҳаб лоуп, лҳәеит. Илгәамԥхакәа акы дбылабжьар, лҳәеит, бгәы нымхааит, ба быхәыҷуп, былзыӡырҩ, лҳәеит, былҭахуп азоуп изылҳәо ҳәа салҳәеит. Ашьҭахь сара санԥшы, лара длацәажәоит хазы. Заира лыхьӡын. Нан, Заира, лҳәеит, ари дыхәҷуп, дзыԥшоу ббоит, лҳәеит, иацоуп данааи, лҳәеит. Ибгәамԥхо, иаҳгәамԥхо егьа ҟалҵап, лҳәеит, аха блықәымгәамҵын, лҳәеит, аԥсҭазаара лара илнарбоит, лара дҷыгәӡа дшьақәнаргылоит, ҳалхымццакып, лҳәеит. Абас длылабжьеит сацала. Нас уи инаркны сацлеи сареи напеикәыршала ҳаибабон. Бзиан, ирыхәмыз ажәакгьы ҳабжьа ҳахәыҷқәа еицааҳааӡон. Изхысҳәаауа, ларгьы хазы дцеит, саргьы арахь хазы сааит аҩн ду аҿынтә. Ара ҳахааизгьы ҳаизааигәан ҳанхон. Иаҳа ҷыдала еиҳа ҳаизааигәазшәа ҳгәы иабон, амни ҳабан санхәа лажәа аамышьҭахь. Санхәа цәгьала ԥҳәыс ҟәышын. Усҟан са сақәшәеит аамҭа акасы еиқәаҵәа рхыхны ашкәакәақәа анырхырҵоз. Сара раԥхьаӡа акәын ақыҭаҿы акасы шкәакәа схыдыршәит. Уи аамышьҭахь нас аҭаца касык лхалҵароуп рҳәон. Шьыжьымҭан аҭацацәа иҟарҵо ҳәа издыруаз исыхәҷын, аха гәарк сыԥсуашәагьы снықәлон, акасы схы инықәыркьакьан. Исхшәынџьа икашәон, агәхьаа скӡамызт, сааиуан арахь. Ари агәылацәа ус ларҳәеит санхәа. Бара бҭаца касык лхалҵар ҟамлаӡои? Ааи, ииашоуп. Лхәахәы ԥшӡоуп егьи, аха уи иаҵанакуам акасы ахамҵара ҳәа. Нан, шәылҟәаҵ, дыхәҷуп. Шәылхымццакын, сара сылхыццакӡом, шәара шәзырццакуеи? Убри еиԥш аамҭак ҟалап, лыхшара ҟалап, лхәыхцәхәыц аҳәарагьы аамҭа лмоуа, акасгьы лхаҵараҿы днанагоит. Шәымццакын, шәымгәамҵын ҳәа абас ралҳәеит агәылацәа. Уи са сзы даара ихәшан, сгәы икыдлеит. Уи нахыс исхасҵандазгьы аасгәыхәо аҿынӡа снеит. Иахьа гәылацәақәак ргәы неибархт ҳәа лаҳар, хәлаанӡа дцаны убарҭ еинылраалаанӡа дрыдҵомызт. Шәанаџьалбеит, ҳабанӡа, ԥсы банӡаҭазаап зышәгәыхәо. Иахьа шәеибамбо, шәеимеицәажәо, аамҭа цоит, ԥхашьароуп инаԥшуа рзгьы. Шәышԥеибамбо ҳәа дрылабжьан, еинрааланы лгәы рҭынчны дааиуан аҩныҟа. Убас дыҟан. Усҟантәи аамҭа ҽакала иҟан. Агәыла иагәа изырҳәо еиԥш, ииашаҵәҟьан агәыла иагәа ҳәа иҟан усҟан. Уажәгьы ҳаибабақәоит, аха уажә хәҷык еиҳа ҳахьшәашәоуп. Усҟан иҵегь ҳаибабон. Иахьа аӡә хәык ҟаиҵар, агәыла илымкаа ифаӡомызт. Аныҳәқәа, нанҳәоума, мшаԥума, ҳчанахқәа ирынҵаны ачысқәа, ачашә, акәтыжь, ахаамыхаақәак наваҵан иҳаман агәылара ҳцон. Даргьы ус иаауан, ҳаибабон. Ҳгәылара џьара ргәырҽанымкәа сасцәақәак ааир, ҳԥыраҳәа иҵакны хаамыхаак ҳамазар, имаӡала инаганы инаҳажьуан, абни дарԥшӡандаз, дыԥхамшьандаз ҳәа. Усҟантәи аамҭақәа хазын зынӡа. Ҳгәылара Сангәылиараа нхон, санхәа дыԥсит. Ҳа ҳџьабон, нас, ԥсуаак шыџьабац еиԥш. Аха уи аламҭала дара радиок аахәан иаарган, идуны иқәыргыланы, еигәырӷьо, иадырҳәо иҟан. Санхәа данԥсы аамышьҭахь, шықәс дуӡӡак арадио дмырҳәаӡеит абарҭ ҳгәылацәа. Ари гәаҳҭон, нас ҳаргьы еилаҳкааратә ҳаҟан. Ашықәс анааҵы, сыԥшәма днеин, иҟашәҵаз аабеит, иҭабуп даараӡа, шәара иҟашәҵаз ҳара пату ақәҳҵоит, уажәы нахыс шәрадио аҿашәк иашәырҳәо, иҳәан, иара инапала инаҿакны, убарҭ дынҭыҵны дааит. Абас еиԥш иҟан агәылацәа. Апату иқәҵара. Апату иқәҵара ыҟан. Сгәыла санхәа заа дыԥсит, ус акы лҿысҵааратәы, саргьы сыхәҷны саанагеит, уамак издыруази. Сгәыла ԥҳәыс лҿынтәоуп ишысҵаз ачашә аҟаҵашьа, аԥсуа ҳаилоу аҟаҵашьа. Ана ацәымзақәа ҳмыркуази, нанҳәагьы ианааиуа, дааиуан, дсыцхраауан, абри абас иҟаҵа, абри абасоуп ҳәа. Ислырбаз алоуп иахьа уажәраанӡагьы, ичашәума, иҳаилоума, иҟаҳҵоз ҟаҳҵо, саргьы сҭаца илсырҵан, уи ала даҿуп. Сара ԥшьҩык ахшара сааӡеит, сԥеиҳаб иоуп абри Ахра. Аӡӷабцәа хҩык ҭаацәароуп, аӡә Китиаа дрымоуп Гагра, аӡәы Кварцхелиаа дрымоуп Дәрыԥшь, егьи Кьышьмариараа дрыман Река ақыҭа. Аха аибашьра аамышьҭахь Арҭҟәацга иҟаз дахыԥжәан, иԥсҭазаара далҵит, ихәыҷы шықәсык лхыҵаанӡа. Шаҟаҩ амоҭацәа шәрандуда? Ааҩык сымоуп. Сыҷкәын итәқәа ыҟоуп хҩык, ҩыџьа ԥацәа, Ҭаҟәсоуи Нарсоуи. Ҭаҟәсоу уи сабхәа иаб ихьӡ акәын, ихьӡ итәит. Урҭ рҩыџьагьы Аҟәа ауниверситетқәа ирылгеит. Аиҵбы жәларбжьаратәи аизаҟазаашьатәы далгеит, егьи Ҭаҟәсоу атәым бызшәақәа рҿы далгеит, аӡӷаб дыҟоуп. Москва дҭоуп, Плеханов ихьӡ зху ауниверситет аҿы аҵара лҵоит Амрита. Ари ақыҭа Хыԥсҭа уаанӡа Аԥшьтәын ахьӡын. Хыԥсҭа, нас абри аибашьра аамышьҭахь ауп егьи аныҟала. Ара раԥхьаӡа ара ибнаршәыран иҟан, иӡбааран иҟан рҳәеит, ауаҩы дынхаратәгьы иҟаӡамызт рҳәеит. Аха арҭ агырқәа рахь ииарго ианалага, ииаргарц ианырӡба, ауаҩы даарышьҭит. Даарышьҭын, аҭыԥҳа Гагаберишвили Давид ҳәа дыҟан, уи аамышьҭахь хантәаҩысгьы дҳаман. Усҟан акомсомол далан, акомсомол ахьӡала даарышьҭит. Уца аҭыԥба ҳәа. Дгьежьны даннеи, ара иибаз иҳәо далагеит, иӡбаароуп, ибнароуп, ара аҭыԥ маншәалаӡам ҳәа. Ус умҳәан, ус иумырӡын, иубаз иаҳшьҭуеит ҳәа. Иаарышьҭит. Уи аамышьҭахь иаарышьҭқәаз ԥҳәыск лҿынтә исаҳаит, ҳанааи, лҳәеит, аӡбаареи ажәырҭреи арыцқьара ҳгәы ақәԥҵәан ҳанҵәон, лҳәеит, ҳшыҟаз ҳәа. Нас аҩнқәа рыздыргылеит. Абри Бериевски аҩны ҳәа иашьҭан. Аҩнқәа рыздыргылеит, иаарышьҭит, иааргеит, мчыла рызынтәгьы индырхеит, индырҵеит. Убрысҟан ауп сабхәындагьы, сабхәагьы ианиаҳаз абра абас иалагҭа. Драцәажәаныгьы ишакәхалакгьы анцәа идырааит, ԥарак риҭогьы иҟаиҵаз. Абра аҭыԥ игеит, аҩнгьы игеит, аӡыхь бзиа, аӡыхь цқьа цәгьала аӡынра иҟәандашьышьараӡа, аԥхынра унацәа узӡаамкылогьы ыҟоуп. Изхысҳәаауа, агырқәа ааган индырхеит ара анахь ақырҭқәа ҩыџьара. Аԥсуаа, нас, ус сабхәа иеиԥш, егьырҭгьы иаақәаз тәанбақәа ыҟан, хәыпориақәа ыҟан, егьи таниақәа ыҟан, иаланхақәеит ԥыҭҩык. Аха ишындырхақәаз, ишыҟаз, ишдыныз ус еибабон, са схаан сзыхәыҷыз сааит, аха ус гыруаки ԥсуаки инеидгыланы еицәҳа-ишҳауагьы ргәы анеибархо иҟаӡамызт. Ҭынч инхон, пату еиқәҵаны. Абра ҳаниас, абрахь нхара, абра Бериа иҩны ықәгылан. Убри иқәаагоит ҳа ҳаналага, сыԥшәма иашьцәақәак даарыԥхьан, амашьына аниргыла, агәылацәа аддаҳәа иааины агыруагь ԥсуагь, агыруа, са сагыруоуп ҳәа даангылаӡомызт, иааины ицхраан, ҽнак шьыбжьонӡа иалгеит. Изхысҳәаауа, ус ҳаибабақәон, дынун. Аха ишааиуаз арҭ ақырҭқәа рполитика, иаанарҳәо хәыҷы-хәыҷы, иаҳзааигәаз агәылагь ҽакала иҟалеит, дынагьы, даргьы рхымҩаԥгашьақәагьы, аибашьрақәагьы нас аҿҳәарақәа арҭо иалагеит, рыҽдырмазеит. Ҳазқәшәаз ижәбоуп. Убригьы аԥсуаа ҳзы ихьаа дуны иҟоуп. Ақыҭақәа ҭацәит, ашколқәа ҭацәит, ақыҭа анҭацәа ашкол хәыҷқәа цәагьы ыҟаӡам, урҭгьы ҭацәит. Ақыҭаҿы зымаха-зышьаха еибгоу, зшьапы, знапы еибгоу ақыҭаҿ уанхар, уажә еиӷьу иҟеи? Уфатә, ужәтә, зегь уара ухала иааурыхоит. Зегь уара ухала унапаҵаҟа иааиуеит, хәыҷык ухы уацхраар. Ақалақь аҿы уцаны уск зуеит, џьара ҟәрышьқәак соуеит ҳәа уанԥшшо, ицәгьоуп даараӡа са стәала. Сыздыруам, ақыҭақәа ыӡуеит, иҽеимкны, ииашамкәаны иҟалеит. Аҳақ амоуп, уигьы икшоит аҳақ, пату ақәумҵар. Хәыҷык уазхьаԥшроуп, хәыҷык унапы адукылароуп. Адгьыл унапы адукылар, уабоит, уааӡоит, уфатәгьы уоуеит, ужәтәгьы уоуеит, арахә ашәахә. Сыздыруам, сара уамак иџьабаан исыԥхьаӡомызт ауҭра аҭалареи арахә абареи. Арахәгьы ҳаман, ауҭрагьы ҟаҳҵон, аҽакгьы ҳкуан, аџьқәреигьы ааҳхрыхуан. 60, 70 калаҭ аџьқәреи ҭаҳԥсон, аҟәыд хәба-фба ааҵәа ирыцқьаны ианҳауаз ыҟан. Уи зегьы анапы ҭахын, аха убри џьабааны сылахь еиқәҵаны, унан, сзықәшәеи уҳәо, дунеихаан иҟамлацызт. Сынԥшо, еснагь сыччон, сыхәмаруан, асасцәа ҳагӡамызт, арҭ абиниа ианакәзаалакгьы Сыԥшәма цәгьала сасцәа бзиа ибон адкылара, аӡә диасыр ҟалаӡомызт амҩан, дымҩахигар акәын мчыла. Ааигәан ахьыџьџьаҳәа ҳтәан уаха шаанӡа ихәмаруа, иччо. Изхысҳәаауа, уца уџьқәреи иҭазар, уҟәыд ыҟазар, уҩы ыҟазар, укәты, ушәышәи, уи еиӷьу абрақьаҭра иарбан? Угәы ҭәны, уеишәанҭәы, ухәыҷгьы дауааӡоит, ухгьы уааӡоит, ҽакала аԥсҭазаара ҟалоит, уҭынхагьы далубоит, дааир ԥсышәак алуҳәоит. Абасоуп аԥсҭазаарақәа зыҟоу, ақыҭа брақьаҭоуп ианакәзаалакгьы уаҩшәҵас уазхьаԥшыр. Бзиан ҳааиуан ҳҭаацәара, ахьыџьџьаҳәа ҳаилан, 89-тәи ашықәс аан ҳаиланакшеит. Ақырҭқәа аауеит, аранӡа иааит, ачадара аҿынӡа иааит, ана иааит анырҳәа, ара аҷкәынцәа ааизиган, аихамҩаҿы иҟан, аихамҩа хьча. Усҟан дара рҽазыҟаҵаны иҟан, абџьар рацәаны убра еизганы ирыман. Инеин иаарымхны, ақыҭа аҷкәынцәа инарыҭаны, абра амҩақәа кны дтәеит. Убри иахырҟьаны дганы дҭаркит ақырҭқәа, урҿагылт ҳәа, рыбџьар шьҭыхны ҳәа. Дҭаркит дганы, жәымз Қарҭ дҭакын, жәымз сыҷкәыни сареи амҩа ҳақәын. Аусбарҭақәа рҿынтә Аҟәа, анахь, арахь, Горбачиов инидкыланы, ашшыԥхьыӡқәа хаҳамышьҭыц ыҟаӡамызт, Урыстәыла апрокуратура, Қарҭ апрокуратура, Кипиани ҳәа дыҟан, убри ашшыԥхьыӡқәа дәықәҵара ҳаҿын, уаха шаанӡа аҩра саҿын стәаны, хьахәлаанӡа рышә ҳахгылан, ари аполитика издырӡомызт атәы, ари акрыфара, акрыжәра, ахәмарра, аччарада ус имаӡамызт, аполитика далахәӡамызт ҳҳәон, аха егьааургьы ихы ларханы дыкнаҳан Аԥсны ҳәа ианҵаны иуҵәыӷәароуп ҳәа иарҳәон. Уаҳа иамуӡошәа аниба, аҵыхәтәан амлашьра 18 мш ракәын дтәан, дымлашьуан. Урҭ рдыруан ара, Аԥсныҟа ираҳаит, атранспорт прокуратураҿы Бганба ҳәа дыҟан. Дсазҵаауеит, бара, иҳәеит, абри игәабзиарада шԥаҟоу ҳәа, игәы бзиан, сҳәеит, акы ааихьыр, шәарҭ отвечать ҟашәҵоит, сҳәеит. Қарҭынтә даан дыҟан, убра акабинет ирҭан дтәан. Абра, иҳәеит, даан дыҟоуп, дбацәажәар иҭахуп Қарҭынтә ауаҩԥсы, иҳәеит. Снеин, убри еиԥш ацха иҿыжжы дцәажәон, бхәыҷқәа аинститут иҭалозар ҳрыцхраауеит, иҳәеит, амҿы шәҭахызар ишәзааҳгоит, иҳәеит, ибҭаху зегь шәзааҳгоит, иҳәеит, сгәы ирҭынчыр иҭахуп ашшыԥхьыӡқәа сырҟәаҵразы. Акымзаракгьы сҭахӡам, сҳәеит, сыхәыҷқәа аҵара бзианы ирҵоит, дара ирызхоит, аинститутгьы иҭалоит, амҿгьы сымоуп, аҭынхацәа сымоуп, исзаазгаша, сҳәеит, шәыҵкаракгьы сҭахӡам, даноушәмышьҭ, сҳәеит, сыхәыҷқәа сыман абра сааины слатәоит, сҳәеит, ԥшьҩык ахәыҷқәа, шәышәаԥхьа абра сылатәазаауеит, сымлашьуа стәазаауеит, сыхәыҷқәагьы амла иарганы исшьоит, саргьы сҽысшьоит, сҳәеит. Ашьҭахь ари анысҳәа ицәымӷхеит иаргьы. Ани Абганба деиҳабын, иеиҳәеит асас илҳәаз ҳәа. Абганба дсыԥхьоит, иабҳәа закәи, бара ибҳәо закәи, иҳәеит, ас ҟалома егьа ҳәа. Исҳәо акәӡам, сҳәеит. Абри абыржә дықәҵны данымца, сҳәеит, акислота сыман сааиуеит, илақәа ихысҭәалоит, сҳәеит, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәарымҳәо, сҳәеит, шәаргьы ижәуа шәзымдыруа шәакәхоит ҳара, сҳәеит. Ашьҭахь ари исҳәаз акәхап, адырҩаҽны, адырхаҽны саннеи уаҳа дыҟаӡамызт. Дара ақырҭқәа мыждақәа ауаҩԥсы даарышьҭуеит. Аб дахьҭаку усҟан Қарҭҟа дрымгаӡацызт, Аҟәа дахьынӡаҟаз. Иҷкәын дибар иҭахуп, Қарҭҟа сыргаанӡа сыҷкәын дысшәырба ҳәа иҳәеит ҳәа. Иақәыршәан сан ара дыҟан, сара Аҟәаҟа сыҟан. Ари аҷкәын машьынала дҭыҵын, анахь Жәанбырԥшьҟа џьара днаскьан дыҟан. Иаб иусқәа ракәын дзышьҭаз, акрысзеилкаауазар ҳәа. Ари сан дахьааиз, уу, лҳәеит, анс анырҳәа ибзиоу џьылшьан, уи дыжәбар дыжәдыруеит, лҳәеит, амашьына ҟаԥшь дақәтәоуп, лҳәеит, ихәыхәы еикәырҳәы-еикәырҳәы дыԥшӡаӡа дыҟоуп, лҳәеит, абыржәоуп данынҭыҵ шәихьӡоит ҳәа иалҳәоит. Ари ас шьоукы ишьҭазшәа аниба, ҟәак ҳақыҭа иҽалаикылт наҟ. Нас анҭ ақырҭқәа иааз ирыздырӡомызт, аратәи амҩақәа иҽирӡит, дырзымгаӡеит. Ашьҭахь са сахьнеиз ус сарҳәоит, Шьҭа абас иаб диҭахуп дибар ҳәа. Иаб диҭахума, ааи. Сыҷкәын даазгоит, иаб дисырбоит. Иаб дибаны арахь дансышәымҭа, сҳәеит, шәыла ишабо, абна адәаҿы снеины, сҳәеит, абылтәы аасықәҭәаны, амца абыр-быр-быр ҳәа исцраҵаны сҽызблоит, сҳәеит. Нас шәаргьы уи гәыбӷан шәнаҭо ишәнамҭо шәа шәызхәыц, сҳәеит. Изхысҳәаауа, нас уи иҟәаҵит, ицрыҵит. Абас, абас аҷкәын дааргаразы амашьына ҳшьҭит ана, аума ҟашәҵеит, сҳәеит. Ҳарҭ ақыҭақәа уа Жәындәыр, Ԥшьымгәыӡырқәеи ҳареи ҳаиланхоит, сҳәеит. Ишакәым акы анаараҳа, рых-қыҭак ааизоит минуҭкала, хыла-гәылашәа еиларҵоит, сҳәеит, иҟашәҵаз акәи сҳәан. Уаҩ иԥсы дсыдҵан, машьынала саарышьҭит, шәихьӡа ҳәа. Убас убригьы ҳхы аагеит. Ирацәоуп иаҳхаагаз, нас ақырҭқәа ара иҳаланхақәоз ирҳәеит ус, аҩны ааблоит, ани ааблоит ҳәа. Уаха шаанӡа ужәтәи акаруаҭқәа, ухәтәы хҭысқәа змоу роуп. Схәыҷы иласҵар сыцәар сшыцәоу, ҳаҩны рблыр ҳәа сшәаны сыхәыҷқәа сгәы ҵакны схы ани акаруаҭ ахы аӷәы иқәҵаны мацара сыршон. Са суоушәа уахык абна наҟтәи рахь лариок гылан. Шьоукы ирблызаап. Аԥенџьыр иадԥхалт амца. Ари анызба, ари ҳаҩн ду амца ацрарҵеит сҳәан, сшәаны сыҵҟьан сгылан. Абас арыцҳарақәак аамеит, хаагақәахьеит. Аха зегьы ҳара иааины ҳааиуеит. Иҟоуҵои? Усҟантәиқәа ҳгәы ӷәӷәоуп иҵегьы. Иара уа абахҭаҿ дыԥсыма? Мамоу, арахь данааи, игәамбзиарақәа иахҟьаны, ашьақар чымазара шьҭихт, ари шьҭихт, инфаркт уа иҟалеит, инсульт уа иҟалеит. 2008 шықәса рзы дыԥсит. 79 шықәса шыҟаҵоз. Аибашьра сыҷкәынгьы далахәын, раԥхьаӡа ианиаҳа нахыс, 14 рзы иалагеит, 15 рзы, иира мш акәын. Ҳгәырӷьаҵәа иира мш азгәаҳҭоит ҳәа аҽеилыргара ҳаҿын иаҳәшьцәагьы саргьы. Аибашьра иалагт анырҳәа, ҵҟа адашьмақәа ҳшәон. Абра акәын ҳахьыҟаз, ара ателевизор ықәгылан. Аибашьра иалагт анырҳәа, инаҿаскзар, Арӡынба дықәгылан, цәажәара даҿын. Иаразнак сыбжьы сымҵит, самхаҵәуп. Исԥеиԥшыз здыруазшәа сашьа имшала. Аригьы дындәылҵын иаразнакы, дцан абџьаргьы иԥшааит, актәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа деибашьуан, Гагра ахы ианақәиҭха, арахь диаст аҩнаҟаҟа. Еидысларас иҟаз зегьы дрылахәын. Шромоума, Хбиукоума, нахь арахь иахьабалак, иахьабалак далахәын. Аха мызкы аҟара зны ихабар ҳмаҳауа иҟалеит. Ихабар ҳмаҳауа ианыҟала, сашьа изы ашәы сшәын. Ари нҵәарак ихьтоуп сҳәан, снықәгылан, аԥҳәыԥшаҿы скасы аасхысхит, сымаҭәа аасшәысхит, сыԥсы ҭаны шәеиқәаҵәа шысшәысымҵара, сҭаацәа сышрыламтәара, абри иԥсы ҭаны дысзааугозар ҳәа Анцәа ишҟа ҭоуба зуит. Уи нахыс џьара ԥхашьаразы ԥсрак ахьыҟоу еиқәаҵәак сшәысымҵозар, сҭаацәа схәылҵәуо срыдымтәалт. Шәык сышәҵаны срыламтәаӡацт. Сашьцәа сышьҭахьҟа, сашьа иирблыз усгьы дырблит, еиҭа сашьа дыԥсит. Сашьа иҷкәын дышқәыԥшыз дҭаацәаран, аха ԥсҭазаара далҵит Рома Пасаниа ҳәа. Зегь акоуп, убарҭқәа зегь чҳаны игәаӷьны исыҭоуп, егьи саасгәаларшәо мацара иахьа уажәраанӡа ҳал. Иаша цқьан иаргьы иԥсы ҭаны дысзааит, аха агәӷанчқәа рацәаны изынхеит. Иахьа уажәраанӡа гәамбзиарақәа маҷк имоуп, аха амилициа рҿы аус иуан. Иахьа уажәраанӡагьы ус ҳаиуеит. Абри иаҳхаагахьоу зегьы, амҳаџьырроума, 36-тәиоума, аибашьра ԥасатәи аду, аибашьра дуоума, аԥсуаа усҟангьы имаҷҩума иҭахаз, ҭаацәарак нымхаӡеит ашәахы ҩнамлаз. Уи аамышьҭахьтәи ҳаибашьрагьы ҳара ҳзы ирацәаҩӡоуп иҭахаз. Ҳа ҳазламаҷу ала уазхәыцыр, иҭахаз рацәаҩуп. Аха убри иазхәыцны аҽаанкылара ҳамаӡам. Амашьынақәа амҩадуқәа рҿы шаҟаҩ иҭахада? Аибашьра иҭахаз аасҭа ҩынтә-хынтә еиҳаны иҭахахьеит. Егьи арҩашьыгақәа убри изҩаны иҳалахеит, ԥсыхәа змам акы ақәкны иҟалеит. Ихәыцтәуп, иазхәыцтәуп аҭаацәара, сыздыруам убригьы ԥсыхәас иамоу, ани иаби рыхәыҷы илабжьы дыршәаны иауӡом. Дазырхәыцны, абри уахкылнаго, абри иҟанаҵаз, абри ҿырԥштәык ирбаны, игәшәымшә ҳәаны ауп акәымзар, аа, усшьоит, уи ҟауҵар, уи уҟәыҵроуп ҳәа душьит ҳәа, уи башоуп. Аибашьраангьы ахарақәа рацәоуп, ԥыҭҩык изырҭақәазгьы ыҟоуп рҳәеит, иҵегьы ргәамч ҭаныҵаразы. Аха убри аамышьҭахьгьы иҟаҵатәымзи, иҵегьы хәышәтәырҭақәак роуратәы. Абызшәа даара уазхәыцша акоуп. Иақәдырӡо аԥарагьы рацәоуп иара абызшәа аҵаразы, аха зегь лҵшәадушәа иааиуеит макьана. Ирӷәӷәаны, ирӷәӷәаны аҩны ҩнуҵҟоуп, ирӷәӷәаны аҩны ҩнуҵҟа аамышьҭахь ахәыҷбаҳчаҿоума, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷы дрыдрымкыло иҟарҵар, ашкол актәи акласс аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷы аԥсуа школ дрыдрымкыло иҟарҵар, анацәа иддырҵоит, иаразнакы иддырҵоит, аусура ицар зҭаху ан лыхәыҷы илырҵоит. Сара Кьышьмариа ирымаз лыхәыҷы дсыман. Ҩышықәса уа дыҟан, нас иқәиҵа снагӡаны даныгьежь, аԥсшәа лыздырӡомызт. Агыршәа хәыҷык алаҵашәа илҳәон, акәакәышь-макәышьгьы ҳәа дықәын, аурысшәа хәыҷык лҳәошәа, ибҳәо сзеилымкааӡеит, бара ибҳәо закәи, сҳәеит. Мызки бжаки ахи аҵыхәеи ала ԥсышәала ахәыҷы дцәажәо дҟасҵеит. Егьырҭ аҷкәынцәа, сывнукцәа ара исымақәаз, ара ианааи аурыс школ иҭарҵан, нас ран Очамчыратәиуп ари сҭаца, ԥсышәала дызцәажәаӡомызт. Лцәыԥхашьашәа ҳаргьы аурысшәала ҳцәажәо, ҳцәажәо, ҳахәыҷқәагьы урысшәала ицәажәо иалагеит. Аурыс школ иҭарҵан. Ус еилыркаауеит, аха рыгәҭыха нагӡаны ԥсышәала ирҳәаратәы изыҟамлаӡеит. Уи хәыҷык сгәы иахьнашьон, аҵыхәтәан аӡӷаб данҳау, Марита, актәи акласс аҿы данца, лырҵаҩгьы дыбзиан. Уигьы ԥсышәала иҭыцқьааны идлырҵон, саргьы саалыцхраан, аҷҷаҳәа аԥсышәала дцәажәоз зегь рыла дхырзаманха даасԥхьашәеит. Пионерра ҳәа иҟан усҟан, комсомол ыҟан, уажә урҭқәа зегьы аԥырхит, аха апионерра аизара ҳаман, убас ажәеинраалак ҳзымԥшааит апионер иазкыз. Анс ҳҳәеит, арс ҳҳәеит, уаҳа ҳазымԥшааит. Миронова Алла Ивановна ҳәа дҳаман, еиҳабы апионер аԥызаҩ. Исмоуӡеит, акымзарак ишәҭаху егьсзымԥшааит, лҳәеит. Слалаган слатәан, изҩит. Дахьҟәыршәоуп уи ахәыҷы, аакьыскьа далалеит апионерра, дҿырԥшыгоуп зегьы рзы, иҵатәқәа ианраамҭоу иҵоитгьы ҳәа акы еиқәсыршәақәеит. Снеин иласҳәеит, абас, абас сцеит, сара акы еиқәсыршәеит, сҳәеит. Унан, ибҳәо закәи, ҳабмааӡеи, ари шьахәуп, лҳәан, иаҳлырҳәит. Уи инаркны нас уамак агәхьаа сымкит. Нас аԥсуа бызшәа ҳлырҵон Багателиа-ԥҳак Анна Владимир-иԥҳа ҳәа. Иуа Коӷониа итема ҳахсон. Убри убас дилацәажәон, убри дышқәыԥшыз, дышԥсҭахаз, убри дшыҟалаз, убри ииҩуаз иажәеинраалақәа убас иаҳлырбон, зынӡак угәы ааиҟәнырҷҷаратәа. Иара ажәеинраалақәагьы унрыхәаԥшыр, еихшәшәа абри амузыка шьҭыбжь рыҵаны ицон. Нас сахьтәаз схәыцуан, уаҳа абри еиԥш уаҩԥсы иҩратәы иҟамлаӡеи, абри даарылукааратә дҟалеит. Абни снаиҿаԥшы, наиҿаԥшы, хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы сналагеит. Нас ажәеинраалақәа аҭӡы газеҭ аҿы икыдырҵо иалагеит ашкол аҿы. Нас усҟан ашәҟәыҩҩцәа неиуан. Никәала Ҳашыги Гьаргь Гәыблии ҳашкол аҿы иҟан. Ажәеинраалақәа зыҩуадагьы ҳаинҵа, абас, абас ҳәа сыддырбеит. Сажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сажәеинраалақәа анрыԥхьа, акультуратә ҩны ҳаман Лыхны. Убра ҳаизырган, убраагьы аҭӡы газеҭ кыдҵаны, баҟәымҵан, быҩла ҳәа исабжьаганы исԥырҵны ицеит. Нас уи инаркны арахь аҩнра ҳәа сааит, сахьааиз ахәыҷқәа аныцәо, уахынла снатәо, егьи аибашьра аныҟалатәоума, ислаланагалан, изыҩуа, изыҩуа ԥыҭк еизеит. Исеит, аха аӡәгьы дсырбаӡомызт, џьаргьы, нас ани ашкол сӡырнагон, ашкол аамышьҭахь уаҳа исырбодаз. ара ҭаацәашәала снаԥхьақәа мап. Сасра иаҳзааит Шамиль Пилиеи Ражден Гәынбеи. Аԥшәмеи сареи аҩны ҳаҟаӡамызт. Ари сыӡӷаб агәыбжьанытә Хьыбла ҳәа дыҟан, аҩны дыҟан. И Манча Бениа ҳәа сабхәында дук дыҟан, дрыцын. Иаацәымӷахеит ҳа ҳанырымба, нас хәыҷык дыҟоуп ара. Папа, мама иҟаӡам ҳәа шәышԥамааиуа лҳәан иаалган, адунаӡ еиԥш рхәы лырхиеит, аишәа еиҿкааны идынан афатә-ажәтә ҳаман. Нас бан дзыжәлада, дызынадагьы ҳаилазҵаауа ианалага, асас сан ажәеинраалақәагь лыҩуеит ҳәа, ани ахәыҷқәа ашкол аҿгьы дсырҳәалон, рдыруан. Актәи аҭыԥқәа дсыргон егьи. Нас ани Шамиль Пилиа ианиаҳа, закәытә ажәеинраалақәеи бара баҳзаԥхьа егьи ҳанилдырқәоз зегьы лҳәеит. Арахь исыҭ иажәеинраалақәа иаалымхны игеит. Иган ирҽеины иааигеит, агазеҭ Аԥснаҿы иҭижьит хԥаҟа-ԥшьбаҟа сажәеинраалақәа, идсыхцәажәан абас дшыҵәахыз, уажәраанӡа дшаҳзымдыруазгьы ҳәа. Ашьҭахь ԥыҭк анҵыгьы, нас уи хәыҷык ҳгәы аашьҭнах, нас Гагратәи агазеҭ аҿы аибашьра аамышьҭахь џьара акы анылақәеит, егьи Гәдоуҭатәи анахь-арахь уҳәо хәыҷы-хәыҷы. Нас исыԥҳа лҳәеит, мама, иҭҳажьп иаҳа бажәеинраалақәа лҳәан. Иҳаман ҳахьнеиз ибзиоуп рҳәан, иҭрыжьт абри ашәҟәы. Уи, нас, аԥсуара схатәы бызшәа абзиабара, Аԥсны абзиабароуп, ҭоуба зуеит, сшьамхнышгылан бзиа ушызбо, Аԥсны иазкноуп, уи апатриотизм хәыҷык алаҵаноуп изыҟоу. Шәцәажәала ԥсышәала, шәцәажәала ԥсышәала, ҳҵеицәа, уи даараӡа иԥшӡоу бызшәоуп, шәцәажәала шәан лбызшәала, игәкуп, иманшәалоуп, ицқьоуп, иахылҽит уи ҳаԥсабара, ирхылҽит ҳашьха ҳракқәа, иԥсыршьагоу амшын агәыҭбаара, еихәлаччо илеиуа аӡқәа, аԥсаатәҵәҟьа рашәабжь бжьыхкыла, маҷк шәааӡырҩы уи ҳбызшәоуп, абӷанҷҵәҟьа уасыршьа цәхала, аҷахҳәа иахылҵәо ҳбызшәоуп, иӡрыжәуп, ижәытәӡоу ҳбызшәа, изалшом бызшәак ирхәашьырц, ԥыҭҩыкгьы ашьҭан рыҿшәа, идырӡырц бызшәада ҳанхарц, шәцәажәала, аҵеицәа, ҳбызшәала, уи даараӡа иԥшӡоу бызшәоуп, шәцәажәала шәан лбызшәала, ицқьоуп, иманшәалоуп, иԥшӡоуп. Сзеигәырӷьогьы ыҟоуп, сгәы инанамгақәогьы ыҟоуп, абыржәтәи ҳабзиара, ҳацәгьара, ҳаԥсра, ҳаԥсхәара, ҳчарақәа хәыҷык угәы инанамгақәо шыҟоу. Аԥсраҿы уаанӡа џьабарак ала иҟан, ҳгылан, ҳшьапы ҳақәгылан. Уажә ҳнеиаанӡа сара ҳа ҳтәоит. Нас ацәажәара хҭаҳгоит, ажәабжьқәа еибаҳҳәоит, аԥсы даҳхашҭуеит. Уаанӡа ус ҳаҟаӡамызт. Сара саҳәшьа дук лхаҵа дыԥсын, аԥсраҿы сыҟан. Лыԥҳацәа, хҩык аԥҳацәа лыман. Ҳаџьабара ҳшаҵатәаз агәара иааҭалт аҵәыуаҩцәа. Нас схы ҩышьҭысхын снаԥшит, иаауа дызбоит ҳәа. Абас лылақәа бхы ларҟәны бтәа, аџьабараҿы бтәоуп, лҳәеит. Бнаԥшы-ааԥшуа бтәар ҟалаӡом ҳәа салҳәеит саҳәшьа ду лыԥҳа. Убригьы ҵакык аман, убригьы акала иҟан, аха уажәыгьы ҳцәыӡит. Акала шәунеин утәаанӡа, ҳаилашәмырхан, абаа ҳшәыкәхшоуп, шәгыл ҳәа акрыфара ашҟа ҳцоит. Ақәыԥш дахьыҟоугьы ҳаибарыҩны ҳцоит, аҭаҳмада дахьыҟоугьы зегь ҳзеиԥшхеит. Ачыс иқәҳҵогьы уигьы аҽаԥсахит. Уаанӡатәи ацәгьахьы уажә иҟаӡам. Ацәгьахьы аҟәыд арҵәы, уи акәын. Аҩы зны иаԥшьырган, аҵәца хәыҷқәа рылаха, уигьы еиҭа иаҟәырхых. Аԥсхәра акәзар, уаанӡа ҳаннеиуа, ачашә, акәты, ҟаԥшьӡа иӡны, ахаа-мыхаақәак надкылан иҳаман ҳнеиуан, ауатка цаҳәцаҳәо, бутылка ԥшӡақәа ҳрышьҭан изҭаҳҭәо ҳәа, ихыртны иқәҳаргылон. Ачашә ума иҳаххон, акәтыжь акәзар иқәҳҵон. Уажәы акыцкәырқәа ишырҭо инаагоит, инықәыргылан ацәымза нахыркьакьаны иркны ҳнаԥырҵуеит. Нас ҳаныгьежьугьы ҳкыцкәырқәа кҭазар ҳҭахуп. Уигьы ҳтәым, иаԥшӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ачарақәа рҿы, ҳәарада, уа гәалас зегьы ирымоу иҳамоу аҭаца леилаҳәашьоуп. Лҟәаҟә ҳәындазӡа ихтны, Абхәа дааиуа дгәыдикылоит. Инапы лжьы иаахьысуа иԥшӡам, еиҿкаам. Аҭаца хәыҷык еиҿкааны деилаҳәазар, иара ԥшӡоуп, ипатууп, иаҳа уеиҿнакаауеит, иаҳа уарԥшӡоит, сыздыруам. Абас ирацәоуп, ашәаҳәаҩцәа ракәзар, ахәшәаны ашәа дҳарҳәоит, ахәшәаны. Аԥсуа иаҟара икәашода ашәа зҳәода? Ихәшәаны дызҳаркәашарызеи? Иааир ԥшӡала икәашааит, ишәаҳәааит, аха иахә ихәшәааны дышԥаҳаркәашо? Иԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит са стәала. Ашәа, аԥсуа ашәа зымҳәо дарбану? Ажәытәан Радеда рҳәон ихааӡа, егьи ачара шәақәа ыҟан, иқәԥраа икәашон, арԥызбеи аԥҳәызбеи уа иахеицыкәашо еибабон, уи нахысгьы еибагон, еибагәаԥханы. Уажәы урҭқәагьы ыҟам, ҳтәаны ҳрыхәаԥшуеит, ахәшәаны ираҳҭоит аԥара, дара кәашоит. Убригьы маҷк сгәы иахьнашьқәоит, аха шьҭа сгәы инанамго ыҟазаргьы, аха сыздыруам. Шьоукы урҭ аҿар, нас, ажәытәқәа маҷк иагәҭасуеит, аха ажәытәангьы абзиарақәа рацәан, ирацәан иаҳаламыс, апату. Уажәы иҟоуп, аха усҟараҵәҟьа инкгәыларҭәааны иҳанԥшуам. Сара сыхшарарала, сыхшара ирыхшаз рыла, насыԥ змоу ԥҳәысны схы сыԥхьаӡоит, зегь рыла ииашоуп, арыцҳарақәа ирацәаны ҳрықәшәеит, сышьҭахьҟоума, саԥхьаҟоума, Бениқәагь сабхәындацәа кыдды иԥсит, иааиқәырццакны. Ичмазаҩызгьы, ачымазара змазгьы дыԥсит, измамзгьы ихьыз ҳзымдыруа дыԥсит, ишқәыԥшыз. Убарҭқәа зегьы раамышьҭахьгьы нас аҿар еиҵагылоуп, ахьыџьџьаҳәа иҟоуп. Саргьы схы сақәгәырӷьо сыхәыҷқәа рыгәҭаны сыҟоуп. Сҭаца лакәзар аурыс изиҳәо, выиграл лотерейный билет имҳәои? Саргьы лотерейный билетк сықәшәеит, разҟык сыман. Лыхәыҷқәа лааӡоит, лыԥшәма дылбоит, уи еиԥш илафны иласҳәалоит зны-зынла. Суҭра, сырахә, сышәыхә, сыгәҭа, сшәышәи, сыҩны, сгәар зегьы бара ибтәуп, сыҷкәын раԥхьа днаргылан. Абас ласҳәоит, ларгьы дманшәаланы, ақалақь дзааӡаз, Очамчыра ақалақь аҿоуп дахьиз, дахьааӡаз. Лнымԥшкәа ақыҭа абра дҳалиаазшәоуп дшыҟоу. Арҭ аԥшьцәа ҳәа иаҳа гәыкала исзааигәоу цәаҳәақәоуп дара. Исҭахуп саԥхьарц. Аҭахызаргь сахыршьааит, сыхәда ашаха нахаҵа, исҳәац сҳәалоит, ираҳааит, зегьы ушреиӷьу, Аԥсынра. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан Хыԥсҭа ақыҭан. Ҳара ҳхаан асас, аԥҳәыс нага, аԥҳәыс аҳкәажә Пасаниа Зоиа Шьрыф-иԥҳа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.